Is stronger than you know. A heart of steel starts to grow. When you've been fighting for it all your life, you've been struggling to make things right. That's how a superhero learns to fly. When you've been fighting for it all your life, you've been working every day and night. That's how a superhero learns to fly. Halo, kami maghrib di jalan bersama Lesti Kejora. Potonglah, mana duit? Potonglah baju. Sudah. Sudah dipotong dulu. Gek be, turun. Hendaknya tarik ke kursi, dia dak duduk. Itulah kata Yuda. Baby. Adek. Ih, dak noleh. Dengan wong, cak itulah wong dengan kita. Aku kemarin tidur, yuk. Maksud ayo, Dek. Dia tidak malu ngomong cak itu. Ada, yuk, Bang. Ngomong buyan dia dewek. Ada. Biasa ngomong dengan Yuk Lina tu kan? Nah, iya, ngomong dengan dia. Cantik, cocok. Bentar lagi jadi manten. Semoga lancar luncur. Dengar yang ngomong cak itu. Semoga Lena lancar luncur ya. Tidak ada halangan, dapat laki yang baik. Baik, itulah yang penting. Oh, adek baby, kalem nian, adek baby. Hai. Hai. Naima. Sehari lagi zikir. Ya, setahun dari itu ya. Iyalah. Oh, ya, 82 dia tu. Ayo, 81. Coba yuk setahun. Iya. Gelap, yuk. Boros muka dia tu. Cantiknya jadi Lesti Kejora. Aku kapan, ayo nanya lah, Lera, sama Mak ini. Bagus dak aku cak ini? Heeh. Dak tahu juga jingok. Bagus, ah. Jadi ayo nanya. Jadi kau nyemput aku tadi apa gawe? Iya, iya, jingok aku. Si Suwayu betul cak itu juga. Iya, cocok itu. Iya, cantik nih. Yulia, kemana kita, nah, yuk? Ih, gemoy. Ih. Cak Wingky-Wingky lah lapo itu lah. Lesti. Tidak. Kata tadi kau nak ngangkat ini tinggi lagi. Ketua geng. Genggong. Genggong. Sini. Ayo, itu juga lah. Kau dengan layout tahan be. Ini tekan. Tapi dengan cak pendek tu. Hah? Cak tinggi laki. Kau. Awak kacau. Lucunya, gemoy-gemoy. Ih, dem aku. Ada anak kan beli jilbab, ada topi. Kau tu nabung, nabung dulu sekarang, yuk. Lah, tunjuk ini jilbab. Ai, dak musim lagi kalau lagi. Sini nah. Sudah-sudahnya dia dapat anak lanang. Lepas dia. Lantai berapa, Yuk? Lantai dua. Yuk, eh. Bukan hemat. Ngapa? Yang di dalam kecil. Minum es. Masih pilek. Kalau kita pesen minum, eh. Efeknya cantik, Yuk. Wih, dak katik beruntus-runtusan. Hah? Iya, itulah. Lucu, lucu, lucu. Aku balik dusun, uji dia. Nah, terkejut Ailia. Biarlah, kayak kita tahun baruan. Lena kan tahun baruan ke dusun. Au, payu. Ada lumpia goreng ya. Aku. Jadi, ini cerita lah dari dia. Wih, kami makan lemak hari ke. Iya. Video ke, Bunda, cara kita jarang makan mak ini, dak? Awas yuk, lagi dia terjungkel. Adek, baby. Yuk. Ini nanti. Jangan nyingok nyerito wong. Heeh. Nak rewangi dah yuk, nanyo inyo. Nak rewangi. Au. Pasti mengakak belinjangan selingkuhan. Au, au. Kau nyengok ibu siapa? Itu, Bunda. Kamera kau ni diayuk galo, eh. Wah, gemoy. Nah, nangis.